Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 18 kan bulan na Pebrero taon 2023. Liwat ming ihatod sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta ang tiniripon, pun Lunes sa Good Sabado. Live po nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, nalaygay na insentibo sa mga city scholars. Re-resolbiran kan Education Scholars in Sports Office o ESO. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. When I confronted Your Honor the personnel from ESO, what I asked is why just now? Of course, that's the question. They said apologies. Napangisi si Attorney PJ Barosa kan ihiras niya sa sesyon kan sangguniang panlungsod ang pigaagihang problema sa iyang opisina. Nalalaygay kaya ang pagtaong insentibo sa mga city scholar kan Naga na anhuring dai pa naririsolberan enot na semestre bulan ni Disyembre taon 2022. Ang naitao sa mga scholar kan pirang universidad apera kan Ateneo de Naga University hali na sa budget ngunya na taon. The first problem that I encountered are the late payments on scholarship grants to our scholars. Ateneo was paid in 2022, but the other schools like NCF, Mariners, UNC, and USI and others were paid just this year using the 2023 budget. Pinapaaprobara ni Barosa ang kantidad 879,000 pesos na insentibo kan mga scholar kukuanon sa presenteng pondo kan nasabing opisina. Alagad may pag-andam si Konsehal Jill Uying Rosales. If we will charge the incentives sa current appropriation for scholarship grant, di man daw magkulang, Madam Chair, ang pangbayad na sa scholarships kan sa tuwing mga city si scholars. present scholar. Bagay na pigre-resolbera naman daan ni Barosa, siring kan pagbalanse kan pondo kung saan pwedeng makakuanin pang hipno sa kaipuhan pang mataawanan kan insentibo. I am really worried also as to the availability of budget for funding the scholarship grants for this year. At any rate, Your Honor, we are already working on it to be able to establish a balanced budget comes this year. Pigtungkusan ni Konsehal Salvador del Castillo ang proseso kan pagberifikar kan isinusumiting grades kan mga estudyante na dapat na imababa sa 2.5 weighted average sa kolehiyo mantang 80% average sa high school. Baka may mga manipulasi na mangyari. Si estudyante, magpapa-adjust kan sa iyang grade just to avail of this. So, it will not serve the purpose. So, mas maray siguro, Madam Chair, direct link from the city in the school. Tangarig dahil ng mayo kaning ano man ako yan. And immediately after the end of the semester. Dugang pa ni Konsehal Gail Abunal Gomez, isihon ang polisiya kan respetibong eskwelahan asin kaipuhan na daing makaulang an ESO. We also do not cross the boundaries in terms of policies of the school because every school would also have
their own submission of grades. May deadline man po ang mga maestra. So kung dai makaka-comply sa hinahagad ta, pero sa-sacrifice ninda ang policies man kang school, baka man nagko-cross border na po kita. Pigsyerto ni Barosa, pag-uulayan ini kan ESO asin mismong administrasyon kan eskwelahan. Hulyo 13, 2022, 252 ang puminasar bilang mga scholar kan Naga. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Yan tras tanto, 20 mga minor de edad na biktima ng pang-abuso, pigaataman kan bantay pamilya. Ang detalyes kayan, haliki Joel Solina. Igwang 20 mga kakian po 9 anyos sa 15 anyos na mga minor de edad na babae ang nasa pangangataman niya na sin proteksyon kang Naga City Bantay Pamilya asin Women's and Children's Shelter. Ini ang kinumpirma ni Vice Mayor Nene Asis, ang chairwoman kang Bantay Pamilya, kung sa kadakli sa mga minor de edad naging biktima ng pag-aabuso o pagmamaltrato, sexual abuse asin inabandonar ang iba kan sa indang mga kapartinaryo. Sinabi pa ni Vice Mayor Nene Asis na sarong breakthrough man ang pagtabang kang komunidad, partikular kang mga eskwelahan para maidulok asin maisumbong sa indang opisina ang mga kaso ng pag-abuso sa mga minor de edad na tulos man nataon na ning aksyon asin maninigong interbensyon para man maprotehiran ng derechos kang mga biktimang minora. Kaming mga 20 sa shelter, ang ano kayan, ranging from ang case is may sexual abuse, may mga molestation, ang iba naman si mga binalat. Kung na-remember niyo may sarong aki baga na nakuha sa sentro, hanggang ngunyan may yung nagkiklaim. Tapos itong mga nabadusan na kami na sa muya na sa poder mi na nag-aki. Tapos igwang itong ang kadaklan sa muya ngunyan na naglalawag itong hari sa school. Sa eskwelahan, although kami breakthrough man ini, mostly baga kaya sa ang mga aki dahil nagsasarabi yan sa mga kapwa ninda kaklase, sa mga friends ninda. Ano man kanta, laki kita taas si mga friends na nasasabihan ninda, iyon na to si nagtutulod sa indang magsabi sa teacher. So pag nagsabi sa teacher, iyon to si mga nagre-refer sa samuya. So pera naman ang na-rescue me sa eskwelahan, as in pina-follow up me. Kabaliman sa mga pag-abuso sa mga minor, iyo ang pagtulod sa mga ini na maglaog sa child prostitution, magbabae o maglalaki yung minor de edad, ang nagiging biktima kaini ng iba mismong magurang o kapartidaryo pa ang nagtutulod sa salangdanan. Aminado man si Vice Mayor De Asis nga may mga kaso sindang nahandle na habo mismo ka mga magurang nakasuhan ang mga responsable sa pag-abuso kang minor de edad dangan dain nagkikipagkooperar para man sa pagresolber kang kaso. Mga ni pag sa diring tao, ilalo na yung sa mga yan, tiyuon, ama, ang may luluhon pa nga ni, na kuminsan si pamilya mismo ang habo. Tapos itong habunin data kasusup ganda na ito na nga ning sinasabi ko sa inyo na school ang nag-report, pero iyon nalugod si nagpapabarita na lugod ng itong mga partidaryo na ini kaya makilalaki bados na nga ni ito na sindan na lugod si nang raraot duman sa sadiri ninda nga na biktima na nga ni sinda palugod siya tahabo nindang ang permingin na ano ninda kasusup ganyan sa pamilya, kaya habo talaga nindang mag-file. Pero yan kaya bagay, igwang law na kung may nakakaaram, as in proven na talagang totoo, pero kami nagtutubod kaya sa aki, natutoo sa sinasabi kang aki. Sa ibong kaini, igwamang giraray sindang nakasuhan asin nasa korte na para man mapanimbag ang mga indwelto sa mga pag-abuso sa mga kaakian. Ang aki, ang kaipuhang kaya may psychologist bagay kita, dapat i-prepare naman ang aki. Kapag nag-appear yan sa court, ulit-ulito niya si pigigibo sa iyan, na lalo pa siyang magkakaibguan ng trauma. So yan, pigaadala na maray, and then kung makakakuha kami ng support na hali sa ang mga teachers na iyon man to, o kaya mga neighbors na may first-hand knowledge na hiling o na anuhan ninda, na malisyahan na ninda, ito po ang sa tuwing makakatuwang. Pinapada at may mga cases po kami ngunyan, may naka-file. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina.
Mientras tanto, sa iba pang mga baleta, 34 couples naging legal naan pag-iiribahan sa mass wedding na pigpadrinohan kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan, halik kay Risa Santos. Double celebration ang aldaw kan mga puso para sa 5 taon nang nag-iibana na si Nonilon at si Jesseline Acero. Masusundan naman ang sa indang 5 anyos na panganay. Mahamis ang ngirit ni Jesseline, mantang si Noni, kabado. Kabado naman. Siyempre po, maglalagay na kami, ibig sabihin maglalagay na kami sa tahimik. Si Noni asin Jesseline, kabalo sa 34 padis na natawan pagkakataong maikasal sa libreng mass wedding ceremonies na pinadrinuhan kan LGU Naga. Pagpakasal sarong bagay na grasya ng kagurangnan para maging legal ang sen na pag-iribanan at the same time si mga aki maninda maging legal man ang Sa pasokan mga bride, may napapahibi, may napapangisi. Si Jesseline, Risa ang kaugmahan mantang naglalakaw asin sinabat kan sa iyang groom na si Noni. Day na nahaloy kan pinal ng magribayan ang mga padis kan sa indang kanya-kanyang pag-ako sa kada saro bilang mag-agom na ginibong legal mismo ni Alcalde Nelson Legacion. Sa iyang mensahe sa mga bagong kasal, minsan napapasubaan alkalde. Okay yan sa mga nobya? Itatao ka boss ha? O mga nobya, may pigdudulagan o mayo? Mayo. Okay. Joseph, si Joseph ang apon sa imo, love. Ikaw ang apon mo kay Joseph. Joseph! Ipinagirumdum naman ang tulong rekisito sa pagpapakasal, edad, pag-ibanan ng 5 taon pataas asin pagtugot kan kapwa ikakasal. Pero ang natawan doon sa okasyon, ang obligasyon sa kada saro bilang mag-agom asin ang obligasyon bilang magurang kan sa indang mga aki. So, maski pira pa po ang sa indong mga magiging aki, provided kayang padakulaon, kayang mataonan, nin marhay na puturo. Tahirak man. Pagpapaklase sa inda, hanggang makatapos, nin kuleo. Presente sa okasyon ang mga ninong asin ninang kan mga newlywed. Yaon man ang pirang konsehal kan syudad asin si Vice Alcalde Cecilia de Asis. Dirigdeo mas papusugon paninda ang sa indang pagkamuot sa lambang saro, palawigon ang sa indang pasensya, asin pakusugon ang buot kang lambang saro kung sain ang kaluyan kan saro, siya maging kakusugan niya. Tanganing mas maging maray ang sa indang pag-iribanan. Okay. Libre na ang kasal, may regalo pang bagas ang mga newlywed. Naka-frame naman ang sa indang wedding picture bilang souvenir. Salamat po sa City Hall, kay Mayor, lalo na. Thank you. Maraming tulong din to sa mga families, mga couples na gusto magpakasal pero kulang yung budget. Congratulations, asin mabuhay po kamo gabos. Maray na paghahapon. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Balatas New Development Area target sa pag-arangkada sa implementasyon kan underground cabling sa Syudad Dinagan. Detalya sa halik ni Joel Solina. Sa obetong mas maging resilient ang gabos na service providers asin linya ng komunikasyon sa syudad sa paagi kang naipasar na ordinansa para man sa pagpuon kang implementasyon na ning underground cabling sa syudad ng Naga, nag-convene kang nagtalikod na aldaw ang mga stakeholders asin technical working group sa pahinginot kang City Engineering Office kay ba ang iba pa mga opisina kang City Government maging mga service providers sa Sintelcos para man sa mga ilalatag na plano sa pagpuon kang underground cabling. Sigun Kipiso Director Rene Gumba, ipipresentar man sa naging urulay ang proposed technology para man sa underground cabling na inot ng gigibuon sa New Banatas Development Area kung saan yaon ang mga bagong edipisyo de gobyerno asin ang bagong Naga City Hospital antes na mag-expand sa iba pang lugar sa syudad.
ang underground cabling ipigdisenyo para man direct na italbong sa irarom kandaga ang mga conduit o linya ng telepono maging kuryente asin ini niglalaumang mas magiging safe asin epektibo sa paglikay sa mga aksidente bakong arog kang aerial cables na pwedeng mag-collapse sa mga edipisyo maging bihikulo asin iba pang mga haradidigdi. Kabali na ang risk sa electric shocks asin iba pang peligro dangan mas protehido sa mga external factor siring kang makusog na bagyo, uran asin init ang mga linya kang kuryente asin komunikasyon kung nasa irarom kan uninterrupted services and power supply. Marurumduman ng City Ordinance No. 2022-064 na ipasara asin naaprubahan kan sarong taon na matapos isuunad kang author kay ni na si Kagawad Dito de Rosario para man mahali na ang mga garupansit na mga linya sa mga poste ng kuryente asin telepono asin dai maputol ini kung igwa ning mga kalamidad na pirming nagaagi sa Bicol Region na inaabot ning pirang aldaw o simana antes na ma-restore oras na magkadaranyaran ang mga linya ng telepono asin kuryente. Ang dato na ang gabos ng mga poste, kable, mairarom sa irarom na. In connection ka iyan, pinag-convene ka sa UDMA kang City Engineer's Office. So gabos na mga stakeholders. So kabali dyan, maniba-ibang opisina kang lokal na gobyerno, asin pinag-imbitaran so Kasureco, Nawasa, saka so mga telcos. Sa iba-ibang mga telecommunication companies. Duman sa pag-urulay na pinanginutan kang City Engineer's Office na ipipinalisar sa implementing rules and regulations. Garo sa siyudad kang Naga, may duwang inisyal na mga lugar nagigibuhan kaning underground cabling. Inot itong dyan sa may Balatas, itong new development area sa may Balatas. Asin, so pinag-urulay ka sa UDMA, yung dyan sa may Ninoy Cory Avenue na iyo ang isusunod. So magiging facing ini. So matapos ang Balatas, yung Ninoy Cory, then ma-expand sa buong syudad. Para sa Nagangunyan, Joel Suli. Libreng parking fee para sa mga senior citizens asin PWD. Ipigtutulod sa sangguniang panlunsod Caraga. Ang detalya sa Likiri sa Santos. Sa edad na 75 anyos, 12 bulong, kantidad 700 hasta 800 kada aldaw ang maintenance ni Jaime Reblando, ang pamayuman ngunyan Canaga Senior Citizens Affairs Office. Pero marhay sa nadaan siring niya na aktibo pa sa serbisyo, asin may pansustener sa pangangaipong medikal. So may mga may mga relatives na nag-support na dara ko labagan ang anorang kaya dara ko ang income, pero kung mayo parehos man naghahanap ng pagbuhay pati sa mga kininda, paano ma-maintain itong mga bulong? Sabi ko nga ni Nguyan, bibihira na ang senior citizen na may maintenance. May 20% diskwento sa mga bulong, pagkakan, groceries, asin iba pang pangangaipukan mga senior citizen. May 500 man na nariresibe kada bulan hali sa Social Welfare Office. Kung madudugangan ang mga benepisyong ini, dakulang kagianan para sa inda. Siring kan pigtutulod ngunyan na ordinansang pinadrinuhan ni Konsehal Jess Albius sa Konseho Canaga manungod sa libreng parking fee para sa mga persons with disabilities asin senior citizens. Ini kayang pag-eksenta sa mga senior citizen, pigiling ta na dakula man ning tabang sa mga senior citizens, mga PWDs dahil sa kadikit na kantidad dakulang kaginawaan man ni sa inda. Kadaklan sa mga establishmento sa syudad, libre man ang parking fee apera sa igwananggad pang espasyo para sa mga PWDs. Alagad maot sa ordinansang maipautob ini sa gabos na establishmento urog na sa Darakulang Mall. Agrangay kan pirang PWD na habo ng magpabisto, mapunuan sa paaging inian sa indang kakulangan. Man excuse baga. In fact, pirmi ako nagpa-park dyan sa Sarong Mall, 20 pesos baga ang bayad every na mag-park ka. Tapos ganit madali mag-park, may 20 pesos. Pero kung ma-approve rin ng certain ordinance na ililibre ang mga senior citizens, yan sa mga favorable and advantageous sa party may. Nasa level na kan komitiba asin makonsulta man sa publiko magin sa manehamiento kan mga mall ang konseho para sa patas na pagdangog kanasabing propwesto. Sa talakan Oksa, nasa 19,000 man ang rehistradong senior citizen sa Naga, mantang nasa 7,200 man ang PWD.
Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Mga bareta, health emergency allowance kan mga healthcare asin non-healthcare workers sa pandemic sa COVID-19 sa Ciudad Dinaga, pigpapatutukan sa Department of Health Regional Office. Detalyas kayan, Joel Sudina. Pinapaasikaso na kang gobyerno lokal kan Ciudad Dignaga asing kang sangguniang panglungsod sa Naga City Epidemiology and Surveillance Unit ang naabalang health emergency allowance kan mga healthcare workers maging kan mga non-healthcare workers na taga-syudad ning Naga na nag-render kan sa indang serbisyo durante kang kasagsagi kan mga paghigpit asing kampanya laban sa pagkuriyat o ulakit kang COVID-19 virus. Sigun kay Konsehal Lito del Rosario, ang HEA o Health Emergency Allowance bilang pagtaong pasalamat kang gobyerno sa paagi kan DOH sa mga healthcare workers asin non-healthcare workers, siring kang mga barangay tanod, barangay healthcare workers, mga public safety officer, mga garbage collector, maging mga volunteers asin mga errand na nagsirbi durante kang hirigpitan sa pandemic. Dakol po kay mga barangay officials, mga volunteers ang naghahagad man yung tabang po sa tuya na kung pwedeng ma-check ining release kang HEA o Health Emergency Allowance na yaon po sa batas mismo mandatory grant, no? Continuing grant kan si allowance naman sa mga healthcare and non-healthcare workers, ano, na nagtarabang during the time of pandemic, ano. So, ang mga LGUs po nagsasarapmit, kadakol na po na-releasean ng araw kanina. And hindi po sa Naga kang pig-review ta si mga documents. Pig-disapprove po si mga submitted documents kang Naga City. And makatritreste po kayo kanina kasi July pa si disapproval. And Mayo pa ning follow through kung ano si remedyo. Despite na si DOH mismo nagsasuggest kung anong gigibuhon si pag-justify kan si ano para sa ko po si ano lang si pag-consolidate kan si mga data. Marurumduman kang nagtalikod na regular session pinaapod si City Health Officer Dr. Butch Borja para man maraman kung anong mga naging abala sa pagproseso ka mga dokumento kaya man na-disapprove kan DOH Bicol ang listahan na naisumitir kang City Epidemiology and Surveillance Unit para man sa nasambit na allowance. Tinawang doon ni Konsehal del Rosario sa paaging ini, masusuklian man ang naging sakripisyo ka mga naging katuwang kang gobyerno sa paglaban sa COVID-19 asin igwang lay na nagsusugo para man sa mandatory allowance kan mga inaapod na modern heroes sa panahon kan pandemic. So one way of saying thank you sa inda. Mga volunteers ta, si Gabos po na mga nagtarabang ta si Gabos, mga empleyado na nagtarabang during the COVID. Dahil po kita pwedeng malingaw naman sa labis sa 8,000 na naging COVID patients, ano, hindi sa Naga. And more than, nakul po si mga nagkagaradan po baga na napig-aras si kaso man kan daw para paano one way or another, nag-extend man po ng assistance si mga health workers ta igdiyo. Igo po kitang sarong barangay tanod dyan sa Concepcion Grande na nagsakripisyo, ano. May sarong po kitang nurse sa City Hospital na ano man, na nawara man dahil po sa COVID. So, gabos pa ini nagtarabang, gabos pa ini, and igo pong batas na nagsasabi na itong gabos po nagtarabang entitled sa araw kaning allowance. Kaya yun po na ang gusto tang i-work out ko niyan. Makakakuha po sino, sir? Ayun po, kasi ano po ni, lately lang po, sinahiling ko po kan Subangi, si release for the 2 hospitals sa Manila, PGH saka NKTI. Ang City of Imos sa Cavite na-release. Hindi po sa Bicol, kalakol na pong na-releasean. Para sa Anaga Ngunyan, Joel Sudin. Sobra sa 600 na may diferensya sa pagmaan na operahan sa Operation Claro. Ramuntan detalye sa Risa Santos. Taon man ang hinalat kan mga pasyenteng inita nga ni makahiling liwat nin liwanag. Labi sa 600 kadaklan may edad na naoperahan sa mga preventable blindness diseases siringkan katarata. Emosyonalan iba. Before alis talaga, pagiling ko na lang sa tao, ng left eye. Anino na lang, then liwanag lang, light. Upon having the operation, successful naman. Mantangan iba, nakasubahan na ang alkalde kan Naga.
Kapo palan ngaya, Mayor. Ang simbag ko, ubad niya ko, dahil pa rahay talaga, ha? Dahil pa malinaw, ang hiling mo. Kaya matapos ang harus-harong semanang libreng medikal na serbisyo kan programang Operasyon Claro na binilog kan LGU Naga, liwat sindang nagkatiripon sa Santa Cruz Event Center para sa sarong misa nin pasasalamat. Akala ko po anya ay makakamatayan ko na yung dilim. So kaya makabagbag po sa damdamin na igwang araw kaya ng mga istorya na dahil sa Operation Claro nakahiling. Nin liwanag, nin gayon kan kapalibutan. Pinanginotan ng operasyon ni Dr. Frederico Malubay kaiba ang dakul pang volunteer doctors, nurses, katuwang ang mga institusyon asin organisasyon. Huli sa trayumpo kan programa, mapadagos sigun kelegasyon ang libreng serbisyong ini sa syudad. Nagpromesa si Malubay na mabalik liwat sa masunod na taon. Mabalik next year for another Operation Claro and hopefully every year thereafter. Sa Marso, nakatalaan sa sarupang check-up ang mga naoperahan. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, mga applications para sa mga stalls kan bubukas ang San Isidro Satellite Market, pigpoproseso na kan MEPO. Detalyas, haliki Joel Sulit. Para mas pang mapahiwas ang economic activity sa syudad, nakatanaan ng bukasan ang San Isidro Satellite Market na pinatugdok ang gobyerno lokal na pigkonsiger na maitpatugdok ni Mayor Nelson Legasyon nga ring mairani sa komunidad ang mga kinakaipuhan ka mga konstituentes kaini sa mga barangay siring kang mga saudan na may mga baratong barakalon. Sa entrevista kay MEPO Superintendent Ramon Monflorendo, sinabi kay ni na nag-resibi na sindaning mga application kan mga may intensyon asin magkaigwaning pribilehiyong makapagtsinda sa stall kan bubukasan na San Isidro Satellite Market. Nayaon dyan sa barangay San Isidro kung sa igwang 92 gabos na nagpahiling ng interes asin ini pigpoproseso na ninda asin pigsasara matapos ang deadline ngunya na Pebrero 16, 2023. Tama na po. Nasa proseso na po ning pa-apply siring man sara ka itong mga posibleng makataanan ng pribilehiyo na makapag-operating stall duman sa San Isidro. Halos 92 po si aplikante. So, ma-resata na out of 14 na available stalls, 92 ang aplikante. Nagpa-meeting na po kami duman sa mga aplikante kang Monday, orientation, and nag-issue na kami ng mga application form. Itong 92 po, ito si listahan na nagtauning intensyon sa barangay. Through the barangay po so pagpa-apply. Nilalauman na oras na makakuha ning 14 na mga stallholders para sa San Isidro Satellite Market tulos na ikakasa ang formal na opening kaini sa mga masunod na simana kung saan magiging available ang manlain-lain ng paninda na pwedeng mabakal asin makuha arog sa NCPM na nasa hustong presyo kabali na ang iba pang mga shops, siring, kang barberya asin mga kakanan. Manlain-lain ang mga type of business. Takon papabayaan ta na mag-apply lang ang kadaklan na ma-apply yan sa Rizari Store. So, sambulan pa sa narulugi na yan ta. Nasa Rizari Store. So, kaya duman sa baba, igwaning may sarong stall na para sa karne, preskong karne, sakod prose na karne, sakod itong mga processed meat products, chicken, pork, large cattle, tapos itong mga hotdog, mga longganisa, ano. Apera sa San Isidro Satellite Market, yaon pa ang Pacol Satellite Market na igwamang 32 na mga stalls na available asin nakatalaan mga pabukasan ang application kung saan saro sa mayor na requirements dapat taga Syudad Dignaga naka-fill up ning application form na notaryado asin iba pa. Pero kaya dapat po magsabit sinda ng 2x2 picture, dapat igwasin da ng sedula, igwasin da ng sedula ng for 2023. Tapos fully accomplished itong application form, notarized. As in, kaipuhan po igwasin na ng voters ID or certification from Comelec Naga
to attest na sila po taga-Naga. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sudi. Esfuerzos ni Mayor Nelson Ligacion para mapauros ang presyo sa kuryente sa Casureco 2, marirealisar na. Ang detalye sa Alikirisa Santos. Saruan kaisipan, hasta inaksyonan kan opisina kan alkalde asin konseho kan Naga an agrangay sa mahal na taripa nin kuryente kan Camarines Sur Electric Cooperative 2. Kan nakaaging Enero, naglangkaba sa 7 million pesos asin 8 million pesos kan Disyembre ang dati sa nakutang 4 million pesos na binabayadan sa kuryente sa parehong peryodo kan LGU. Si Alkalde Nelson Ligacion linakaw sa Department of Energy na makakuha sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation nindugang pang 20 megawatts power supply sa kantidad na 5 pesos kada kilowatt hour na system generation charge. Pinal na sa naining maagi sa PISAM board. Enot nang nakakuha ng 10 megawatts hali sa San Miguel Energy Corporation na aprobado na kan Energy Regulatory Commission. Kaya pag sinumada mo po yan, kung Mayo pa itong nakuha sa PISAM, yun na po yan, 17 pesos. Pero dahil igwa po kitang nakuha sa PISAM, i-average po yan, ang resulta kayan, mababa si taripa kan kuryente by around 2 to 3 pesos. So at least kung 17 minus 2, 15 or kung minus 3, 14 na lang, then ang gayong araw kayan ka langkaw. Although para sa kuya, magabat pa man po girara yan, lalot kung nahihiling ta padagos tang naaraman, nasa ibang electric cooperative, nasa 10 lang o kaya 11, di ba? Itong difference of around 4 pesos, dakula pa man po girara yan, lalong-lalo na sa mga TIOs. Day maputol kan Casureco 2 ang presenteng mga kontrata sa Masinloc asin SMEC huli sa pag-andam na mayong makukuang karibay, bagay na nasakop kan kooperatiba. The earlier na